pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok. Ber tutwal, ber tutwal lwak ma megwa wun munenowa i Lakwed TV an amito ajolwu tutwal ki wang otyeni kun an ladit-ti Ben atye ka waco ni cwinya yom tutwal nongo an me lok kwedwu dok ki wang otyeni abedo ki pik onongo ni olo to an abibino botwu i lawor-ni man ceng baraja ci ki gum marac jami mukene otimme ma omiyo ogengo an pe dong abino botwu. Kadi ka dong bed ni gwok pe wabibedo ka lok pi kare malac ki nino ma tye ni dyewor-ni, atye ki kaka eni ki lok ma nongo myero an alok botwu kun nongo atit botwu jami ma otimme ki nino ma tye-ni. Dong kit ma wuneno kwede kakany lutwa ocwe beti tye woko kacel ki awobe aryo man luwote-ni ma kimakogi kedgi. Ka dong aloko ma abwonyo ka ma eni oloto myero lutwa wun wunge ni nongo iya yom kadi ka bed tye to pud lok me goro bene is another issue goro ma nongo tye ki i kom. Dong in ibipenyo wiyi ni gin ango ma otimme ocakke nining ki nino matin-ni ma dong miyo oloto gin gikato woko. Man kono obedo tic matek tutwal ma oa ki bot Kancil Ladwar kacel ki Kancil Tony Kitara ma gin gutiyo matek, gutiyo kacel, gutiyo calo lutino paco ma gin gucungo nirit kun anongo gutimo ka ma eni pe bene guketo cwinygi i lok me cente nyo i lok me cul dok tutwal. Angeyo mere ni macalo dul pa lungolkop ma neno lok judicial gino moni kenyo council I think me Uganda pe ye ni lawyer omyero guti nono ento kit ma nongo wun wungeyo maber ni ca mukene lawyer keto cene mogo ma nongo madongo nyo penyo cene madongo tutwal bot client eni mono enoni bene pe otimme. Kitimo mere gin mo ma tye standard ma pe dok romo kelo adot tutwal i komgi nyo pien ingeyo karatac karatacci kiromo yelone ka kiniang ni in itye ka timo in itye ka cung me nono i kot bot ngat moni enoni mono kit ma nongo cik tye kwede ci omiyo kancil kitara kacel Tony Kitara kacel ki ladwar kancil ladwar gutiyo matek tutwal omiyo lutinowa ni gitye woko dong an angeyo ni ki iye kenyo jamine pe obedo yot lutuwa jamine pe obedo yot ocakke ki diko ma wan ocito i kot ento dok ki gum marac kiniang ni nen calo nino pa ocwe kacel ki luwedigi-ni onongo dok kare kiketo wa i nino dwe pyeraryo wiye aye abongwen ma pe i aparabongwen kit ma onongo wan watye ki ngec-ci. So kicito kare kitimo mere gine lakite mo kenyo in i Uganda. Pe dong wangeyo kite kitimo kwede ento wan onongo peke ki ngec enoni pien wan winyo pi lok kom nino aparabongwen. Ento kare man Ocwe Betty kacel ki luwedigi ni onongo myero kare kikelgi i nino dwe pyeraryo wiye abongwen. Mano tyen lokke ni gin onongo myero gucam karama ki i buc ma enoni en aye gin ma dong pe omedo ki timme. Dong nino dwe pyeraryo wiye abongwen enoni ko dong wan dong wacako timone nining? Ki gum maber Chief Magistrate ma tye ka eni bene obedo latin matidi ma atamo ni bene niang pe atye ka waco ni latin matidi pien ni dong tidi ento ka iporo i mwaka ma onongo myero en obed kwede ki Chief Magistrate ci inongo ni dano ma nongo mwakane pe kadi ka yuto megwa ni eni nongo pe dok yuto mabor tutwal. ci ongolo en bene oneno maber ni onongo rwatte ni ocwegi gunong bail gubed ki woko. Ma bail eno ni obedo ciling alip 300 300 i kom ngat acel acel ma nongo gine ducu ocwalo i wel me alip 400. Ma ci jami mukene matitino mere dong obedo tye ento lucoya myero awaciwu ni jami mogo eno i Uganda ni dong ba an pe angeyo nino mo camcana ka onongo kong kiromo cwalo calo yat lweny i kom camcana onongo myero kong kicwal calo two mo obin ka omak jo ma gimaro lok me camcana ni oweng kacel acel. Inongo ngato moni wiye wil ki karatac pa lutino wa li i nakakar ci dong nongo wayo myero kimiye ciling alip 20 me cito ka gamo karatac eni. Man atye ka lok i kom jo ma nongo gitye calo i system mogo calo prison ki kwergi ni mono eni jami ma gin gitimo ci pe ber pien iwinyo nongo kiciko wa aa ko wabicwalo joni wabidwokogi iye ka pe kicako gwel atata nongo gitye ka pe ka ngec an kipeyo ngeya kwer calo an ladit Ben ci awaco ni kodi gin olyel ku pien ni in me cako timo tim ma kama eni nongo dong pe ber. Mono eni mere jami mukene ma obedo ka timme ki iye kenyo. Bene wabedo ki dano support obedo tye ki bot lutino paco, lutino ma gang gubedo tye ma gubedo ka miyo cwakgi ma bene dano obedo nicakke ki diko. An ayubo vidio ma atye ka yubone ento dong ki gum marac wutim maber abicwalowu adiki ma nyuto lok ma dano oloko kacel acel pole liweng. Gin ma oyomo cwinya loyo ki iye ene aneno bene kine kenyo ribbe matek obedo tye pien angeyo ni wun wungeyo maber ni i Gulu district man district manyen mua ki i kom city con dano macalo MP woko rac gubitele gini ked gubitele gini ked onguti man gene onguti ma en bene ocung calo okelo onguti ma en bene ocung me bedo MP so joni gutele ento I kit me kwir tin-ni, ka in kit ineno kwede joni gucung kacel ma an abinyuto botwu bene weng, vidio-ne tye ma atye ka dolo doge weng kacel acel. Keken ca odiya, nongo dong omyero abinne abina kakany i yamo, ci dong pe amedo ki ngo? Nongo kare me tyekone. Ci ka ineno kit rwom ma jo-ni obedo kwede ka ribbe kaka eni-ni, obedo ber twatwal dok obedo i rwom ma lamal, ma an kikoma bene cwinya otugi doko yomo me neno ni politics pe omyero dano oye okel apokapoka pien kaka-li eni-ni ki remo ma megwa ma watye kwede me Acholi eni-ni pek loyo pati mo keken. Ci ocito ci yomo iya matek adada, man jami ma bene an aneno maber adada iye. Kono do, ya dano oa wa ki i bor piny, dano oa ka maboco, dano oa ka maboco gubino ducu weng gimito neno nyo ki winyo lok kom koti eni-ni. Mono eni jami mutimme. Dong kigonyo ocwer, ocwer tye gang kacel ki luwedigi ma Atamo ni gin ma dong pire tek loyo kit ma wun wungeyo kwede i kit me yoto kom bene pe tye maber tutwal bot ocwer. Angeyo ni gin ma dong omyero otimme next en aye pud dong lok ka neno yoto kom pa ocwer kacel ki lawote acel man i kin lutino awobe-ni acel bene pe tye ka winyo maber man dano ma kilwongo nyinge ni Acila Martin en pe tye ka winyo bene maber ci atamo ni labongo balo kare Lutuwa ko ye pien an bene atye kocwe kakany. Amito ni ko ocwe omot dano kong neno ocwe ko omot dano pien ni jamine pe omedo bedo yot ci olo to ka dong en bene tye opaco kaka eni bedo gin mayot tutwal bedo bene ber dok bene yomo cwiny dano olo me winyo dwane kadi ka bed en pe tye bota ka obedo physically ento atamo ni ocwe Itye nining? Ange ni kobedi ka ka gilwongo nyingi ata ocwe mogo ka ia inyongo kong dek. I cawa ni kong ka onongo ni pud itye i buc nongo ko itye timo ngo kobedi? Igamo kom namane kikome? Actually. Apwoyo tutwal dano tye ka neni ki i yamo kakany. Ah, ok, gitye ka winyo in ki i yamo kakany. Atamo ni pire tek tutwal kong in iwiny ah, ah, iwiny bene lok ma gin nongo gitye ka wacone. Ento nongo kong ma pud peya itimo kama eni, ke motgi kong. Ee, apwoyo matek ladit Eben. Mm. Pwoyo bal latin amar pi cung kedwa matek Apwoyo. i paro ducu. Mm. A An cwinya yom tutwal bot lwak Acholi-ko ducu, wek awacci lwor, Mm. lwor ducu iya yom pigi, Mm. apwoyo cwiny ma gunyuto, gunyuto ira cwiny mo ma pe aneno dok bene angeyo ni pe aneno. Ah, pien ka aneno kwo pa dano ma gibino i nino bot, Mm. Ocakke wa lok me amako ocakke kwede. Kadi kiringo kedwa lugore ludano lingi, kiringo kedwa Fourth Division Barracks, nongo guringo kunu, kiringo kedwa i Gileciri mo wa i Awac, nongo dano opongo weng ki cente ki transport ma megi gitye longe kwede. I gang kwan keken nongo piny opongo ma ineno wa jo muteggi ma gikomo gudong nongo gibino pig wang guketo korgi. Eni nongo gin ma pe apiko ni timme i Acholi ento kara Acholi tye tye mo me ada. An amito apwo lwak ducu ma gitye ka tic kwed TV. Apwoyowu i level mo ma doga pe romo wacone. Wucung kedwa i lega matek-ki, i bako dogi, wa ki cente-wu, jamiwu, ki piny ma wutye kwede weng wujalo me nenone ni ka ma wan watye iye-ni wacamo ma rom ki wun ma woko-ni, wamato bene kacel kwedwu. En aneno calo tin ma dong okato ki i ot pol, onongo cam pud tye ma otiyo madwong ata ma wapoko ki mabuc daki, mabuc Mege muteggi, jo ma tye ki lutino, dano weng wapoko igi cam ma nongo oywako cwego itwa muromo dano ma wigi yom atika tika. Ci jami ma kite eni pe yot i te kare matek ma dano pe ki cente ento ngat moni kwanyo gin ma tye kwede miyo pi kakane. Ci pwoc enoni dit ma pe aromo wacone ki doga. An amarowu kakana. Apoyowu matek pi cung kedwa. Dong pe wadok angec, cung eni-ni kirib cingwa i agikkine dong. Cit ibaya dong, ento kiwaco i karama-ni, karama pa Acholi bibedo tye ma Lubanga ngeyo ninone ma nongo gangwa odong maleng. Nongo gin nongo watimo achieving gin ma nongo wan watamo ni opore. Ee, pien bene Acholi waco twon gwok pe ngweco mwaka miya. Obi kede waneno twon gwok mo tye i nyimwa, wangeyo obingweco kolo. Pien watye ka lolone, kit bingweco i lolone. Wan i kulu kany wek watye ryemo kore. Pe waol, pien ka iryemo ma poko gin moni matek ma in pe imiyo yamo ci cito ol yo. Ol ci nongo wadongo ka maleng. Ci giwacca, Mot lwak amota ba, an apwoyowu twatwal. Apwoyo matek twatwal. Acel acel. Apwoyo twatwal. Nyara ka watye wan acila Martin. Yes, yes. En lok tye ka kenyo. An bene amito awiny kong ki bot Acila Martin bene. Iya. Iya. Oh, latino ma. Apwoyo ba. Itye nining? Atye. Tim ber pe inyongo, ka inyono dong ci a malo. Iwinyo yamone tye ka kori nining ki gang? Ber we. Ah, sorry tutwal. Ma angeyo ni tyen kong diwone kong ibibedo ka ngiyo mot kong nino aryo mo kong. Eyo. An apwoyo dugu paco mera. Apwoyo matek. Eyo. Pwoyo tute wu matek aye tutwalle. Pwoyo bene. Apwoya. Eyo. Ah, man kit lok ango? Tutwalle wan wacci atye ka mito ni mere i, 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 imot mere lwak amota keken. Pien angeyo ni kobedo wun pud ah, macalo wun ah, tye pud ki lok me wire i kot ma. Pe rwate tutwal nongo ni jami mukene dok kong wun wubed ka lokone tutwal i yamo. En omiyo amito mot dano amota-ni, pien ingeyo ka calo i cik me kot ca okene gwok gin mo ma iwaco kakany kitiyo kwede i komi, ci atamo ni mot bibedo gin maber tutwal. Eyo. Amito mot lwak kaka lwor lu pwoyo tutegi matek ma gutute pi wan. Apwoyo. Ribbe-gi ma guribbe kacel oweko gubedo waco woko. Pwoyogi matek mada. Ma wamedde gumedde enone. Dok con Acholi wacci ribbe aye teko. Ka wabedo ka ribbe ka meno, wabibedo maber. Ci an pe amito ater lok mapol, an amito wot i komgi matek aye. Ber tutwal. Wan opwoyo bene bedo ki tekcwiny pien ni angeyo ni iye kunu bedone pe yot tutwal. Ca mukene ka inen ibedo jo mukene bedo nino aryo keken nongo cwinygi otur tutwal. Ento an bene cwinya yom me neno ni wun wutye ma cwinywu tek pi ribbe ma dano oribbe ci gucung kedwu kacel. Dong an amito ni ka ngat ma waco ni Acholi pe ribbe, in nongo igamo ni ngo ki i ngo ma dong in ineno? Eyo. Kakare. Kakare. Apwoyo tutwal Acila. Rwot me polo ogwok in paka wa i nino dwe pyeraryo aye wiye abongwen ma nongo wan wadok wunu i koti nongo pud in itye ma komi yot bene. Ok, arem mo ma in itye ka winyone i komi ni kono itye ka winyone nining? Anongo pe tic matek tutwal but time ca mogo bedo matek. Ok. En ni weng mono daktar bicako lok kome weng. Pe waci. Ok. Ayela pe. Uh, Ojwe, uh, in kono i kit me komi pien wangeyo ni uh, goro bene tye. Uh, in kono itye ka winyne nining? Angeyo kubiti mere yomcwiny mere pud romo boyone manonok. weko pe eromo nongo arem moni tutwal. Ento um, olo to na ange ni pien ineno kit ma wan owoto kwede me a ki i dom kwica uh, me bino i dog gate otero dakika madwong uh, pi kit goro ma in itye kwede. Uh, i kit me komi koni in itye ka winye nining? Pien man atamo ni bene pire tek bot lwak wek gunge. Lwak amyero apwoyo wun ma gudok odoc. Ma lubbe ki yot koma, atye ka winyo goro i cogo cer ngeya ki me bino i wang pyera tye ma bene ka ibongo inongo okwot woko ma rem matek ki gin mo bene miyo ki cer ngeya bino mako wiya calo pii ka omako nongo ryeya o matek atitir calo tel tok ma yang con-ni. Ki dong regina ingeyo ki i barak gidino aye gidino tuko dano pe tuko. Ee, pwonyo dina atina aye matek ti bene nino ca pe amito wacone kit ma gitima kwede pien ni pe amito tur cwiny dano. Latin ma gang pe aa ka dong icito koni gidini gukongo so pi pec ma ipenyo weko dong agamo ni Kakare. goro tye i regina ki gin matek adada rem rem bene wot bene tek ento obicang pien an cwinya tek cwinya tek ni nongo bene ludito tye ka namo doggi pira lega bene tye ka medde pira gin atye ka nongo nicango ki ka mapol. Ber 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 tutwal. Wan wapwoyo dugu gang angeyo ni olo to in kikomi ibinongo alokaloka pien ni ka ce inen daktar oneni ma kitimo jami ma rwatte alokaloka bibedo tye. Dong wek ka akwanni lok acel aryo mo ma oa ki bot dano ma gitye ka neno wan kombeddi eni ba. ma gitye ka waco ni thank you very much Betty for projecting your sweet voice on this screen through though, though we are missing your face. Your score in this test is remarkable, and your testimony surpasses surpasses all. Man lok mua ki bot dano ma kilwongo ni Lino Gomic ma en tye i Ulaya. Kakany bene watye ki Janani Ogweta ma tye ka waco ni ladit Ben apwoyo Rwot Lacwec me gonyo Sister Ocwe Betty kacel ki awobe aryo mukene-ni. Mene meno obedo teko pa Rwot Lacwec ci omiyo wang jiri Act 12 abic ocito kwede i 14. Mono enoni lok ma en omiyo botwa kakany. Um, um, okay. Mono enoni pud lok ma dano okati kwede boti, angeyo ni mukene pud gitye ka coc ci bibino. Ento pi kit ma nongo an angeyo ni in iol kwede, uh, nongo bene imito yweyo, uh, pien ni kwo ma in ia iye pe obedo yot. Ki dong bene wan wariyo kidi lakite moni kenyo, uh, bene pud oo aoya paco, ci oweko wacowo lutuwa ki gonyo beto cwe dong cocok ki i col piny eni-ni ma dong piny ocido en aye kigonyo kwede. Ci omiyo warii kwede kong manonok ci en dong odok gang ci angeyo ni bene nongo ki paco kunu dano tye ka mito bene ngo boko lok kwede ci pe dong wek wagwok en bene kakany dok tutwal. An apwoyo matek cung kedwa. Apwoyo matek lwak ducu alego Lubanga ogwokwu i wor matin. Lubanga bene omedde ki gwoko litinowu, omedde bene ki miyo gin piny i cingwu, pien dong wukwanyo madwong. Lubanga omedde ki miyo cente wek kodi ka wacito i nino madit, litino bene gumati kit ma wun wumiyo an bene amato, gucam bene kacel kedwa. Kakare. An apwoyo Rwot me polo gwok lwak ducu me Acholi wa ki lwor ma jo ma tye woko wa ki jo ma tye i Uganda ka eni-ni. Apwoyo yata marwu pien wubedo wa i lobo ma woko ento cingwu o wa i gang buc bota, cingwu bene o wa i gang kot bota. Ci cwinya apwoyowu twatwal ba, apwoyo lwak ducu. Amito apwo bene ki Ben wun lwak, aa, Lakwed TV, po omede ki bwoto ka ma wan watye iye. Lubo korwa i okol, tero gin piny mapat pat, cuko cwinywa, nyutiwa mar ki nyero, kun miniwa gen ni wabed ki gen. Ci Lakwed TV otiyo tic madit ma wan pe waromo paka watin pud wapoko apoka ki Lakwed TV. Apwoyo. Ducu ma gutute piwa. Loya mapatpat gutute ma gunyuto iwa mar bene matek ki cuko cwiny paka wa tin wa i agikkine en wapoko apoka ki loya ma kaka omiyo itwa. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Dok onyero Francis bene tye ka waco ni wapwoyo Lubanga me cungo pi in ki Acholi weng. Okay. Aya in iput maber ocwe. Iywe pe dok ilok tutwal pien bene myero iywe kong. En eno do pwoyo matek. Iyo, lutuwa man aye ocwe Betty kacel ki lawot acel ma Acila Martin ma en bene kimako gin weng kacel i lokke eni-ni. Um, Cosmas Ochan apwoyo in pien itye ka waco ni uh, thanks for the update. Uh, itye late, pero be pe tye late marac tutwal pien pud watyeko lok atyeka uh, ki Betty Ocwe kacel ki Acila Martin ma en onongo gitye kwede kacel uh, ci gin be ducu guloko kakany ma guloko lok mabeco, lok me yomcwiny uh, pien ni kobedo in gin dong gitye gang cako kwo manyen nongo mitte dok bene pire tek ni pud wamedde ki cung kedgi pien i kit me yoto kom gin gitye ki goro ma nongo mitte ni bene do pud wacung kedgi wek gin gunong kit yoto kom ma meggi ma nyo nongo myero kinong daktar ma nongo daktar ma nongo cito nenogi nyo gwok bene kit wa i ot yat ma nongo kibicwalogi iye pe dok kicwal ot yat mo ma gwok koni. Kodi tim ma wan waneno timme i prison-ni pe dong onwone ma i kare ma onongo kiloko lok kom yoto kom pa Ocwer ci kicwalo ngat acel calo daktar bote kunnu ento inongo ni ngat ma kicwalo-ni obedo onongo ngat acel i kin jo ma gin gugoyo en Ocwer i kare ma gitye ka uno en i amak ma wiye atir-ni. Ci atamo ni man lok me ot yat pa Ocwer ki yot kome kacel ki luwedigi mukene ma goro tye i komgi, pe wabiyaro lokke i yamo kakany. Ka ma gin gibicito iye, jo ma ngeyo manonok gin gibingeyo ka kwene nyo gwok kite nongo dong gitye ka nongo kwede ki yoto kom ma meggi, ento pe bibedo atye i yamo kakany pi lworo lukwar wange mogo an ki kite nongo gitimo jamigi kwede. Ci omiyo ka kenyo wan bene pe wabiwaco awer ma bene ocwer bicito kwede i ot yat kacel ki luwedigi-ni. An amito apwowu tutwal me neno wa ki wang otyeno eni kun nongo awacci kit ma nanen omera Cilo owaco ni ngat ma dong waco ni Acholi pe ribbe nongo languna pien an aneno ribbeo Acholi ribbe kekene gin ma myero kitim ene kimed rwom me ribbe aye wek okat kakany ento nongo ka iribbe ka kit aneno kwede nongo dong wan oribbe. An apwoyo matek tutwal wun ma wutye ka kenyo, Rwot me polo omed botwu gum. Ento wiwu bedo opo ni tye nino 14, ento wadong ki nino manok keken, man nino angwen ma bedo onongo myero akwan adek keken i lok me Luo Connect. Ma ene Luo Connect tye ka timme ki i kabedo ka ma an atye iye eni-ni, man i kabedo ma kilwongo ni KSP ma in inongo ni content creators mapat pat kacel ki luwer kacel ki lutim goga dano egoni ducu gitye ka bino ka kabedo acel eni ma bipong wiye woko kun jami mabeco tye ka timme. Dong ceng ca an acato tickets mukene ma amito ni bene wumedde oloto ki wilo tickets ki nino matini eni-ni ma ka oloto tickets acel aryo mo adi kong ngat mo kong dok bene owil ka owilo ci wa kit wa t-shirt pien pud t-shirt tye so wawilo wek no nino dwe en ma romo pido dek eni no wan watye ka kany kadi ka in pe bibedo tye wil kit ma ineno omegiwa Moses Jangole otimo in iwilo ci ento no iwilo ki dano mono ene bene binyuto support maber tutwal i Luo Connect. Man eni-ni atamo ni pire tek tutwal. Aneno Pamela akelo Pamela otuki waco ni owaco ni Luo Connect ci ocoyo mere acoya ka kenyo opwoyo tutwal Luo Connect ene dong leb acel by the way Ca okene ka anino ka ma eni an atugo ico kun awaco lwoko ne nongo bene pe dok nongo aco nongo mogo anino ka ma eni nongo aco mere ki wang nino en kite ene ki waco ngati leko mada ki dyewor ni an aleko ne lwoko ne keken pien nino eni ni en aye nino ma dong pud amito loyo i kwona dok bene amito neno rwom me ripeli eno ni wek watimo wa wabedo wunu kacel man eni pire bibedo tek tutwal bot wan no ducu calo wan lwor. Um, amito akwan comments mogo ma gwoko nyo pe akwanogi before uh, wek no akato ki kakany ento no bene atye ka kuro lok me uh, ticket ma nongo ngat mo gwok biwilo awila uh, ki dong t-shirts. Uh, dano ma kilwongo ni um, dano ma kilwongo ni Dai. Wow. Dai Arnold owaco ni, I'm tuned, thanks for tutwal pwoyo me tuning in ki dong ki dong watye ki Philip Bongomin onyuta ma en tye ka nyutone calo pig wange gwoki ma tye ka cwer pi lok pa ga ma gwok otimme kare mukato angec. Ki dong watye ki Abonga Thomas wod Mogi ma tye ka waco ni wapwoyo tute pa lupilida o Ladwar ki Tony kacel ki lwak ducu me neno ni Betsy ki jo aryo ca gunongo gony pi tutunu kot bon. Wapwoyo tutwal, wapwoyo lokki ki dong. Mungu man Mungu Mungu Timo Charles tye ka waco ni watching you live. Wapwoyo tutwal Mungu. Apwoyo matek. Man kono Mungu ma wabedo kedgi tin-ni ce wek kong waniang maber. Mungu nga? Bolo. Waco ni nyenga Mungu Mungu okay, okay. Apwoyo. All right, but I think ka in aye ma nen wabedo wunu kacel-li ci an apwoyo tutwal. But bene pe gengo kit in ko an apwoyo bene lokki. Lino Gomic tye ka wacce ni you cannot prehend the degree of joy and happiness that this sudden big news plunged into us. I am a staunch consumer and believer in good prayers. Here is a single piece of such sweet hope. Okay, winyo mit tutwal, sweet hope, sweet hope. Pwoyo matek tutwal. All right. Okay. Ki dong bene aneno ngat acel ma tye ka waco ni man man gine man lok ma tye ka a ki bot otima kica tye technical error moni pe tye ka ye loko message ki i wange kakany yeah but en tye ka waco ni okay. Alright, tye ka waco ni wapwoyo Lubanga pi ocwer pi ocwer me cung pi Acholi. Oh, wapwoyo matek tutwal. Wapwoyo. Alright. Ka dong ocito cito cito mukene ma dong naneno akwano ka dong oo i dano ma onongo pud obino abina ma kilwongo nyinge ni KD Ivan, Kidega Ivan Namukora, man dano ma tye i Namukora gwoke onyo dano ma a ki Namukora muwene by my brother wutye ka lok i kom ngo nongo en tye ka gine ci atamo ni gwok ca kene nongo pe okwano title ma megwa ci dong nongo in the process mogo dong oniang bene o wan opwoyo matek ba opwoyo matek lokki mono dano mo kilwongo nyinge ni Ivan. Alright. Ki dok mene kakany atamo ni dong alright. Luwu mudwa tye ka waco ni I'm so happy for upcoming events pong dwongo meeting. Yes, mono dong en aye lok ma tye eno ma dong wabikemme kwede dong. Ki gum marac ni nino dwe nino me agikki me pong dwongo meeting eno ni no wan watye ka dok i kot pa ocwe gi kacel ki luwedigi ni mono nindo piru bungwen pien yubwa tye nindo piru bir piru bor piru bungwen so eno ni atamo ni pire tek tutwal. Okay ki dong Raymond Carlos tye ka waco ni yeah we thank God for for that we thank God for that but we the Luo community we shouldn't disconnect the connection and togetherness together we stand. Wapwoyo tutwal lokki omera Raymond Carlos ki dong Luo mudwar bene tye ka waco ni luditowa dong gibiyabo Acholi atir dong. Oh yes, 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 yes. Kakare, kakare. Ki dong Luo mudwar bene tye ka waco ni they can open doors for all Acholi both inside, outside and worldwide for real development. Yeah, en lok tye ka kenyo lutuwa. Lok tye ka kenyo kikome. Mono eno ni en aye jami mumyero dong wacito wanyamu wunu matek ki i pong dwongo i nino pido biro, pido boro ki dong pido bungwen. Wanenu yo ma wan waromo dongo kwede kekenwa. An ceng ca awaco ni myero wati jami madwong mumyero wan watimu ma angeyo ni i diki gwoko nyo i nino mapat nongo an dok adugo bene ka nyamo lok eni pien ate tamo ni myero acat tamma eno ni wek dano madwong gunyamme iye lok wek kinen kit gin ango ma wan waromo timone calo Acholi kong dong wan piwa kenwa. Kodi leb moni dong okato i komwa tutwal do kare ducu Ci pe dong onongo rwatte tutwal ni ca ducu dong kibedo awaco ee wan dong giwayo ee wa lucan mada ko dong wan lungo gi ego-ni omyero olo to wan omyero waket alokaloka dok bene wanyut ki lwak ki dano ducu ni wan Acholi pe wadong cen wan Acholi waribbe kadi ka ngat mo otim gin mo nyo obin ka nyweno wiwa at the end of the day pud remowa ribowa man eni-ni atamo ni pire tek tutwal ki bene dong janeno gwera tye ka waco ladit-ti Ben God is fighting for our people Beto Cwe and others will win the court by the grace of God yeah that one is absolutely true an bene atye ki gen iye pien Kot ango ma lakoko pe o? Ineno we balalo pe tye ki guts man ka onongo atiyo ki leb marac onongo awaco ni does not have the balls to come me bino i kot so balalo pe gitye ka bino pien lakoko bene peke ci kit eni nongo kit koko ango an bene pe dong angeyo kit ma jamine time kwede i cik jone ma nongo lakoko peke ento nongo pud jami tye ka medde mono ni jami mukene macalo an ladit-ti bene bene nywena iye wiya tutwal. Pien ni, an angeyo ni lakoko myero obed tye ka gin moni ocito anyim. Ento in pe iromo cako tweyo ngat mo wa labongo i lakoko. Ci li eno-ni mono jami ma kone gwok dong kibinyamo lacen, jami ma tye i kot pe dong kong gibed ka nyamo iye lok madwong tutwal. Ci an bene obimiyo dong aka abimako berek pi lok mogo ma nongo myero awac kakany. An apwoyowu matek tutwal. Lok me tiket, Luo Connect, anga ma obiwilo tiket ki dyewor matin-ni? An amito ka anen kakany wek bene wan bene yubwa li eni-ni omedde ocit anyim. Nino eno-ni kono Luo Connect, in ka ibibino an tiket kong ngat mo owil tiket ki beto cwer, wil tiket ki beto cwer, wil tiket ki acila, wil tiket ki lawote-ni ducu wek gin kong bene gubin gubin gunen Luo Connect. Lutuwa kong dong owil tiket kong ki beto cwergi kong ducu kong wek kong gubin pien atamo ni eni bibedo ber tutwal ka ma gin gua ki iye ni olo to myero gin gubin gukut korgi ci ka ce inen in iwilo calo tiket bedo gin maber tutwal. Aneno Araba tye obino kakany ma tye ka waco ni it has started to happen soon we shall roar so loud to remind the world of our strength and might of Acholi. Together we are strong. Man leb me ribbe keken, leb me cung kacel keken ma an keken atye ka kwanone ki twon bwonyo mo kaka en ma nongo cwinya tye yom iye tutwal ki nino matin-ni. Um, tiket kucwe kacilagi kacel ki lawote acel-li uh, tim ber kong um, kong wawilo tiket kong itgi wek gin bene gucit kong gukut korgi pien man pire tek tutwal kobedi uh, gin gitye uh, ka ma Luo Connect obibedo tye iye ni uh, security tye maber ma wan calo luloc me Luo Connect wabiyelle matek tutwal ni omyere um, jami ducu obed kakare. Ci enoni pe wubed ki lworo mo keken. Wan wamito ni pire tek tutwal jo-ni kong gubin gukut korgi pi kityeno enoni, pien watye ki leb madwong ma wabilokone jami mabeco bene wan wabilokone i Luo Connect ma lubbe ki lok me ribbe ma enoni bibedo ber tutwal in bene ma ni ibibino kaka eni irwatte bene ki bedo cwegi. kacel ki luwotgi mukene-ni nongo bibedo gin maber. Olo ber weko bene bino imoto cwiny, imoto cinggi, cuko cwinygi, olo to eno-ni nongo bibedo gin maber. Nino dwe pyeraryo wiye adek dwe me apararyo eni-ni nongo Luo Connect ene aye gin ma dong leb ma wan pud dong oloko en eno. So atye ka kuro anga ma obiwilo tiket, anga ma obiwilo tiket ki beto cwergi, anga ma obiwilo tiket, ka dong in ibiwilo tiket wilo Wilo kong dong tiket mere dong i adek onyo makato pien olo to olo to pire tek ni gucwe bene ka tye ka wot pe dong woto kene en acila bene ka tye ka wot bene pe bene woto kene lawote acel ca-ni bene ka dong woto bene pe woto kene ci tim ber weki kong wanen kong ngat ma dong tye ki mar tutwal me cako kati ka wilo tiket. Tiket tye ciling alip apar, VIP ciling alip pyerdek ka dong inongo meca tye i wel. Ma be ka itamo ni ocwe obed i meca ci tim ber iwilo alip miya aryo wek obed i meca kacel ki family ne pien en ocwe bene tye ki family ne so ka obino. Ah, ka obino bene meca no bene ber. So anga eni ni? Ya, anga, anga eni mubi wilo meca kulu ni? An pe atye ka neno pud kaka eni. Atye ka kuro message dong calo ah, kuro tuku penalty kikome. Ya, anga ka kenyo, anga ka kenyo, atye ka kurone, atye ka kurone, atye ka kurone. Man tin nga ni? Man tin anga eni? Man tin nga eni ni? Atye ka kurone, atye ka kurone, atye ka kurone, pud pe odonyo, pud pe odonyo, atye ka kuro ngat moni enoni ma obicako ki wil. En aye dong atye ka kurone loyo ducu. Ah, ah, man nga, man nga, man nga, man nga. Atye ka kuro message, atye ka kuro message, anga ma obiwilo tiket, anga ma obiwilo tiket. Wiliwa tiket ki giwor i cawa-ni. Ah, kece dano onino pien cawa kene ingeyo ci lagene eh, ngat mo yang lok moni kibiwaco ni ah, no, no kiloko loko moni ci ngati no otime on dek winyone. Story eno atamo ni wun ducu ngeyo ma latin gena owacci en pe ewinyo ci dok okay pe dong abidonyo iye pien ca okene pe rwate tutwal ka ma nongo lutino tye ka winyone. Ci dano dong kobedo aneno calo ngat mo pe tye ka Aneno calo ngat mo pud pe tye ka kati tutwal kakany, dano bene dong tye ka a aya ki i lain. Lutuwa, pud wawac ni waribbe wunu, pud wawac ni wamarre wunu, watimo ber. Ah, wanyuto marwa ni wakubo by wilo ah, tiket ah, me Luo Connect ki dyewor matin-ni ah, bot cwer kacel ki luwotgi-ni wek twak gin gubin gubedde i tebol ma dong gibedo i tebol acel ma nyuto tyen lokke ni ca okene romo bedo alip miya aye aryo keken. Man nongo oroto meja eni pe bibedo nono ba, meja eni bibedo ki mat mogo dong ma nongo dong tye. Man eni-ni atamo ni pire tek tutwal bot wun lutuwa. Dong ka gwok koni pud wutye ka lwodone, pien tye jo okene mogo gitye waco ni, Ah, acwalo kong dong mec adek kong. Jo okene koni gitye waco ni, Ah, kong dong acwalo pi tickets madwong ata, mo gwok iwilo apar apar, gwok iwilo VIP, gwok ki nga gini, VIP ci ciling alip pyera adek. Co mono en dong tam ma koni pud angeyo ni in iwot imedde ki mokone. Um, ngo mukene, ngo mukene, ngo mukene lutuwa ma myero apo ki wiwu ene ni, ah, diki Diki i wang otyeno lutuwa atye ka dugu kun abino botwu ki lok pa mego acel, mego acel ma wun wungeyo maber, lok ka kanicane obedo matek twatwal, man kanica mubedo matek twatwal ki i kabedo ma kilwongo ni Kanyagoga. Ma Kanyagoga-li eno-ni, ada kitamo nongo ni omyero kimuk kanica eno, kiryem eno, ci lokke weng diki an atye ka tuc kwede kun anongo abikeliwu kore ki kore gin mutimme pien kanica dong peke ba, kanica dong peke ci an abititowu kore ki kore jami mutimme kacel ki jami mukene. kacel ki jami mukene ma nongo bene omyero wun wunge ma lubbe ki lok kom ngu. Man ngu ma tye ka timme ki kiwaco ni tye i kabedo pong ma ni dano mo tye ma tye dako ma lokke doko ngu. Mono eni lokke weng abikeli odiki lutuwa ci Diki pe, pe inen ni ikeng, pe ikeng yub ma diki-ni. Ki dong bene nongo watye ka medde ki yub ma megwa me karama ma kati ki i Tara pa Luo kacel ki Lakwed TV. Dong an apwoyo tutwal, apwoyo wun nenowa. Angeyo ni pud wumedde ki lwodone. Nga ma koni biwilo tiket i wel ma nining? Namba Namba wek aket mere ka koni wuwoto ki moko tamwu. Namba tye ka kenyo. Um, um, okay, aneno uh, ladit janeno gweta dong uh, ocoyo mere acoya wa ladit di Ben. Ci dong. Apwoyo. Uh, okay. Okay, Cosmas, Cosmas tye ka waco ni tickets pa ngat acel uh, tye ento mito dano mukene omed kore. Lok pa kanica ni ki mukene bene rac tutwal eni. Oh yes, yes. Um, lok pa kanica eni an abikele ducu, uh, but uh, lok ka ticket eni ineno wek wek an an eh, namba ma tye ka ka eni in icwal ticket-ti wek a confirming ngo ci dong in bene iwac i kin jo-ni anga ma omyero onong ticket eni in iromo cwalone i namba kenyo ci wan otuki nongone kubedi eni ni uh, wek dong ka awot iyabone bene ki kakany wek no um, wek ka message odonyo aneno kakany direct pien amito ni otime ci akwana otime ci akwana mono gin ma kiwaco ni transparency so pud atye ka kurone atye ka neno ticket mo ma pud onongo odonyo kakany pe but angeyo ni in Cosmas itye ka neno kit me diyo nama eni aye ci nongo kine ka dakika mo ma pe bor tutwal nongo dong idiyo nama eni odonyo kakany Man eni-ni jami ma an atye ka kurone. Alright, wek anen ka anga kenyo, anga kenyo, anga kenyo, anga kenyo, anga kenyo, pud atye ka kuro, pud atye ka kuro, pud atye ka kuro. Um, ang, anga kenyo, anga kenyo, anga kenyo ma bikati ki tiket, anga ma bikati ki tiket, anga ma bikati ki tiket kakany. Pud atye ka kurone, atye ka kurone, atye ka kurone. Atye ka kuro mere neno meseja keken nga ma obikati ki tikette oyoyoto ni, ki dong kadi ka in itye ka wile ki bot ngat apat, nongo itye ka wilo bot anga, wac co wek waco nyinge piny wa ngat ma in nongo itye ka wilo tiket bote, wac co piny wek nongo wan waco wabed ki rekodde bene. Man eni-ni jami ma atamo ni pire tek ka in i differentiating nyo gwok i including ngo ma nongo wan wangeyo pe dok wanyobbe at the end of the day. So Cosmas atye ka kuro ne calo message keken wek an aa ki kakany lok a message en atye ka kuro ne lok me ticket lok me ticket okay alright wow. Wow. Um, man eh, ladit Janan Ogwera ocwalo mere cene me t-shirt ma eh, eno-ni man ber tutwal. Janan Ogwera ocwalo cene me t-shirt i wel me ciling alip 290 ma pi T-shirts angwen man ber tutwal opwoyo matek ladit Richard I mean Janani Ogwera opwoyo matek tutwal odong o pa message eno ni kany keken ma bene abibedo ka confirming bot lwak pwoyo matek pwoyo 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 um aneno Ok. Cosmas owaco ni, Eni oweko cawa mukene atamo ni dano gugwok tekwaro onyo kikeme ki dini ma atir. Lok me dini tye marac tutwal i lobo ni. Omiyo Africans tye ka penyo wigi mada. Eno ni gire kom lok keken kikom omera. Ok. Ma aneno en tye ka waco ni tickets meno pi mego ocwe uh, di cwalo o kakany ke wacca pien pud pe aneno ba uh, message mudonyo kaka enini bene uh, message pud peya odonyo bota kakany tye ka mito message odonyo wek a confirming o bot dano kakany wek no acugi niango neo bene uh, Atye ka kuro message matek tutwal kakany. Ka nen wek anen wek anen wek anen. Alright. Pwod manok. Alu waco ni ngo? Sok ka bino, sok ka mwondo. So atamo ni uh, mogo no tye yo. Ka inen messages ino o ni ta pud diki-ni no an atye ka kany lutuwa abimedde ki confirming uh, jami uh, mukene ma no tye including mogo ma inen ma oa ki bot uh, um, omegiwa Moses uh, Jangole. An apwoyo matek wun me nenowa uh, ki nino ma tyen i wang tyen ni uh, Rwot me polo omed botwu gum ma lobo eni-ni pe twero. An apwoyo tutwal wan dok wanen paka naka wadiki. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok.